Sada, sané kaping pat, mawali maprianti kuangi, sekar warna-warni taler kangkat. Ayah bakti, duéné majeng ring Betara Samudaya, kepisan, nglungsur wara nugraha, durus sawitin. Anggé tedun, kepik sari sekar duéné, genah nika ring Siwa Déwa Ring Karna, cihna sampun ngembalin wara nugraha. Panguntat, pinaka tutur sembah mawali sembah puyung, ngaturang déwa suksma nyujur Hyang Parama Acintya, durus kawitin. Anggé tedun jero mangku, tunas titiang mangda margiang tirta lan bija majeng ring para bendesa sareng sami. Malih bos-bos, tunas titiang malih pisan ngiring iraga nguncarang parama santi mangda iraga sareng sami kena rahajeng rahayu. Tur tunas titiang majeng ring krama banjar Tegalinggah. Duaning niki pamuspan kaping untat, manut kadi panumaya, jagi iring titiang mareresik. Sapisanan jagi ngingsirin méja utawi taban sané wénten ring ajeng. Duaning parikrama wali-walian éléng-éléng pamargin patintang Betara wengi puniki jaga kakawitin. Yogi titiang tan keni kacakra, antuk kawibawan Ida Sesuwun. Terus tunas titiang jero serati mangda nyiagayang sami-sami sané patut kasiagayang duaning puniki parikrama éléng-éléng pamargin Tritangda Betara jagi kawitin. Sembah atur puja Brahma, Brahma Pujaman Galuh. Tiap itu menamek titiang raga. Lengkap kadi mangkin sida ngaturang sesolahan. Ing sedek Ratu kantun mayoga. Kadi anak titiang nugul, nugul yogan palungguh Ratu. Kang Ratu, mapalemahan. Manunggal ing daksina Ratu. Nah, adi, adi nguak-nguak ajak makerja. Nah, jani aturang sembah pamupati. Yadiastun malarapan antuk sesolahan mati. Inggih, duaning sampun sami-sami ngumulin wasta pada mangkin kaping untat. Mawali iring tiang ngunggah tengan puyung. Nguncarang parama santi, mugi ruwasti malih bos-bos, rikala iraga mawali ka jero soang-soang, mangda sida kenak rahajeng rahayu, tur setata waras ring kauripan. Durus kawitin. Singgih Ratu sesuwun titiang puniki. Malarapan antuk Inggih, kangkat sampun madangi. Malih pisan titiang matur, majeng ring para semeton titiang, pamekasnyané, semeton titiang sané polih amongan, Banjar Tegalinggah. Jagi ring titiang maresik, sapisanan ngingsir niki méja ring ajeng. Nggih, punika taler majeng ring jero serati, mangda sayaga sané patut kasiagayang, taler jero mangku sinareng sami. Nah, malih pisan, titiang pinaka pangénter, sané ngénter wau, titiang ngaturang suksma, tur nénten lali taler nglusur agung pangampura, menawi wénten titiang ngénter parikrama wau, wénten iwang titiang, wénten kirang titiang, tuna luih antuk titiang ngaturang bakti, ngaturang ayah-ayahan, duaning titiang kabanda antuk kawimudan titiang, kabanda antuk kaweruhan, tur tiukanan, malih pisan titiang ngangganin prawakana karya, ngangganin prajuru désa, ngangganin krama désa sareng sami, nglusur agung pangampura. Inggih wantah kadi punika, suksma mangkin galah atur titiang majeng ring linggih dané jero mangku sané patut ngénter ring jero pamargi, ida-ida jero mangku. Terus, jero mangku. Singgih Ratu, yukti aksi taken titiang puniki. Nuasari sepit sanang sari. Mediang jagat Astuti niki ring tepangan ulun. Nunas maring Sumiantara. Gandang lum pinaka saksi. Nah, kita seperti Swastiastu ring tepangan dani, swastiastu ring ajak aturan ayah. Yén sepuh sangkaning acarya, pastika sinten? Wénten nglarapan sesolahan, sida katrima ring sesuunan. Malih pisan titiang nunas tigang diri puniki nggih. Krama désa, krama banjar Tegalinggah. Tunas titiang mangda ngranjing niki dumun. Ngambil niki asep duéné, asep arak berem bakta rika ring pawaragan. Sané wénten ring Teleng Sétra. Niki. Duaning serati duéné jagi madabdab niki. Nggih, sami nika. Terus, jero manggala balun mangda mriki nika. Inggih, manut kadi pawarah-warah jero bendésa, niki mangda tari-tarian utawi sesolahan rejang nika mangda puput dumun wau kalanturin antuk wali-wali ring Pura Dalem. Malih pisan titiang matur, mangda puput dumun wali-walian puniki sané wénten ring madya mandala utawi jaba sisi. Wusan punika wau kalanturin inggihan ilén-ilén pamargi patitan Ida Betara. Malih pisan titiang alit-alit, wau titiang sampun matur, niki wantah pamuspan sané kaping untat. Malih bos-bos, risampun puput upakara niki, wau lanturin nyantos bin mani semeng dados riki, nggih.